Tēnā koutou e te whānau Te Umuariki tēnei me aku mihi nui ki a koutou katoa. He karakia tēnei, he tauira hoki e hāngai ana ki te karakia tuarima, The Lord's Prayer, karakia ki te Atua. Nō reira, whakarongo, titiro, kōrero mai. E tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa. Kia tae mai tō rangatiratanga ki runga i te whenua, kia pērā anō ki tō te rangi. Homai ki a mātou ā nāianei, he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou e muru i ngā hara o te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua mātou e tuku kia whakawaia, engari whakaorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha me te korōria, mō āke, āke, āmene!